Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, daꞈ ve awˬ nyi chi awˬ hk'aw lo, mvuhˇ awˬ hk'aw ha lehˬ ve bon hkawˇ Laˇ huˍ awˬ hkawˇ tawˆ kuiˬ chi htaꞈ cuˇ leh, awˬ viˉ awˬ nyi teˇ g'aˇ le le htaꞈ G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ yehˇ leh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ tuˬ awˬ yanˇ teˇ pawˆ k'awꞈ g'a ve pa taw, ha lehˬ jaˇ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ, G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh gaˇ ve yoˬ. Chi hk'oˆ kaꞈ, teˇ shawˉ le le kiˍ jaˇ leh kanˉ maˇ jaˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo htawˇ, nawˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ yanˇ yuˬ taˇ taˍ leh, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ a yehˇ te leh hk'a dehꞈ na laˇ chehˇ ve pa taw, teˇ g'aˇ le le htaꞈ htawˇ awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ k'oˆ laˇ gaˇ ve yoˬ. Yaꞈ shawˉ awˬ hk'e, ha lehˬ ve bon hkawˇ liꞈ awˇ dawˇ awˬ hk'aw lo, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ tawˇ pa haˉ te taˍ ve awˬ leh meuˇ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o, yaꞈ shawˉ htawˇ kaꞈ teˇ shawˉ le le ngaˬ hui te laˬ chehˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, yaꞈ shawˉ ve Liꞈ hpu htaꞈ ngaˬ hui maˇ g'aw sheˍ htaˇ, aˉ nyi shawˉ ngaˬ hui teˇ geh g'aw taˉ ve awˬ lawn, teˇ geh dawˇ nyi taˉ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ htaꞈ a ciˉ hk'awꞈ hpfuhˆ dawˇ nawˇ tcuh gaˇ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, aˉ nyi shawˉ ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma ve awˬ lawn htaꞈ teˇ geh dawˇ nyi taˉ ve le tehꞈ k'oˆ k'o, awˬ g'aˇ maˇ nuˇ leh bon lawˬ tuˬ awˬ pon, bon lawˬ ve awˬ lawn htaꞈ caˉ daꞈ leh, mehˇ chawˇ ma leh suhˉ jehˬ shehˍ hpaˇ ve awˬ lawn tawˇ pa haˉ Yeˍsuˆ te maˍ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui teˇ geh dawˇ nyi taˉ ve yoˬ le. Suhˉ jehˬ shehˍ hpaˇ chi teˇ g'aˇ mehˇ chawˇ ma lawˬ hkawˉ ve htaꞈ hteˇ ve cawˇ ve awˬ hk'aw lo suhˉ jehˬ piˇ ve hk'e, ngaˬ hui yonˍ leh g'aˇ va chehˇ ve G'uiˬsha chi teˇ g'aˇ htawˇ, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le ve bon lawˬ hkawˇ htaꞈ na yuˬ puiˉ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. Suhˉ jehˬ shehˍ hpaˇ chi teˇ g'aˇ hteˇ ve cawˇ ve awˬ hk'aw lo mehˇ chawˇ ma htaꞈ suhˉ jehˬ piˇ ve hk'e, ngaˬ hui ve G'uiˬsha chi teˇ g'aˇ htawˇ hteˇ ve cawˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve pa taw, yawˇ htaꞈ peu leh g'aˇ va ve chaw teˇ g'aˇ le le awˬ pon, yawˇ lehˬ hteˇ ve cawˇ ve chaw paˉ lo chehˇ leh, hteˇ ve cawˇ ve chaw awˬ pon suhˉ jehˬ piˇ tuˬ yoˬ le. Chi hk'oˆ kaꞈ, haꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, mehˇ chawˇ ma chi teˇ g'aˇ suhˉ jehˬ shehˍ hpaˇ geh k'ai leh lawˬ hkawˉ ve teˇ yanˇ htaˇ, bon lawˬ ve awˬ lawn htaꞈ caˉ daꞈ leh shehˆ ceuˬ hk'e ngaˬ hui teˇ geh henˇ yuˬ taˉ ve yoˬ. Awˉ lawˉ teˇ maˬ yoˬ law k'o, teˇ hkui teˇ hkui lawˬ chehˇ ve ceˇ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ yoˬ law k'o, k'oˆ piˇ tcuhˉ taˍ ve yoˬ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ yoˬ law k'o, taˇ hkuiˇ taˇ vaˇ lawˬ hkawˉ chehˇ ve yoˬ ceˇ. G'uiˬsha yawˇ ngaˬ hui htaꞈ k'oˆ laˇ taˍ ve, G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ taˇ hkuiˇ taˇ vaˇ chi hk'e te lawˬ hkawˉ chehˇ ve yoˬ law k'o, yawˇ hui awˬ pon yawˇ haˆ haˆ te piˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, chi pa taw ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le htawˇ kaꞈ bon lawˬ ve htaꞈ a yehˇ te leh, G'uiˬsha geh hk'aˬ htaˆ kaꞈ bon lawˬ chehˇ cawˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, aˉ nyi shawˉ ngaˬ hui teˇ geh g'aw leh awˬ g'aˇ yuˬ taˉ ve yoˬ le. Caˉ leh yaꞈ shawˉ ngaˬ hui teˇ geh g'aw leh awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ ve, Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 18, ka naˉ ehˉ 9 te leh 14 awˬ hk'aw lo Hpaˍriˍsehˇ leh awˬ hkawnˍ shaw paˍ ve awˬ lawn ngaˬ hui chi teˇ hkui teˇ geh g'aw leh awˬ g'aˇ yuˬ-a veuˬ. A shu yawˇ awˬ to htaꞈ hteˇ ve cawˇ ve tehꞈ shawˍ taˍ leh, shu htaꞈ teꞈ chiˉ maˇ shawˍ ve chaw teˇ hpaˍ hpaˍ htaꞈ yawˇ tawˇ pa haˉ chi maˍ piˇ leh k'oˆ ve, Chaw nyiˇ g'aˇ bon lawˬ tuˬ bon yehˬ lonˉ lo taˆ-e ve yoˬ. Teˇ g'aˇ Hpaˍriˍsehˇ hpehꞈ leh, teˇ g'aˇ awˬ hkawnˍ shaw paˍ hpehꞈ ve yoˬ. Hpaˍriˍsehˇ teˇ g'aˇ huˉ taˍ leh, G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ lehˬ awˬ kaˍ awˬ nu ve chaw htaꞈ maˇ shuˍ ve pa taw, nawˬ ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Yawˇ hui lehˬ hiˉ yuˬ lu yuˬ ve chaw, maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve chaw, haˉ chawˇ haˉ paˆ te ve chaw hpehꞈ ve yoˬ. Chi hk'oˆ kaꞈ, ngaˬ lehˬ awˬ hkawnˍ shaw paˍ chi teˇ g'aˇ htaꞈ maˇ shuˍ ve pa taw htawˇ, nawˬ ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Teˇ shiˉ ve awˬ hk'aw lo nyiˇ nyi caˇ tuˬ ce ve yoˬ. Ngaˬ g'a taˍ ve hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo 10 pun teˇ pun tanˇ ve yoˬ tehꞈ, yawˇ awˬ to htaꞈ yawˇ k'oˆ leh bon lawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ hkawnˍ shaw paˍ teˇ g'aˇ lehˬ, vuiˇ kuiˬ lo huˉ taˍ leh, mvuhˇ naw ma lo chiˇ nyi maˇ hpehꞈ. Dawˇ haˍ jaˇ ve awˬ hk'aw lo yawˇ ve nyi ma pui htaꞈ hta taˍ leh, G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ venˇbaˆ uiˍ jaˇ ve htaꞈ a ciˉ ha k'aˉ laˇ-oˆ tehꞈ lawˬ hkawˉ ve yoˬ. Hk'e te leh, ngaˬ nawˬ hui htaꞈ k'oˆ laˇ ve, awˬ hkawnˍ shaw paˍ lehˬ hteˇ ve cawˇ ve chaw hpehꞈ la leh, yawˇ ve yehˬ lo k'oꞈ-e ve yoˬ. Hpaˍriˍsehˇ lehˬ hteˇ ve cawˇ ve chaw maˇ hpehꞈ la. Awˬ lawn k'o, a shu yawˇ awˬ to htaꞈ taˍ uiˍ ve chaw teˇ g'aˇ le le lehˬ, taˍ i ve htaꞈ g'a hkanˍ tuˬ yoˬ. A shu yawˇ awˬ to htaꞈ taˍ i ve chaw lehˬ, taˍ uiˍ ve htaꞈ g'a hkanˍ tuˬ yoˬ tehꞈ Yeˍsuˆ k'oˆ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, aˬ htoꞈ ma pa taw tawˇ pa haˉ chi htaꞈ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ yehˇ leh maˍ piˇ ve le tehꞈ k'oˆ k'o, awˬ yanˇ oˇ ve awˬ hk'aw lo Hpaˍriˍsehˇ chaw teˇ hpaˍ chi awˬ hk'e, yawˇ hui awˬ to yawˇ hui hk'aˇ yawˇ hui hteˇ ve cawˇ ve chaw tehꞈ shawˍ taˍ leh, shu htaꞈ k'o teꞈ chiˉ maˇ shawˍ, shu htaꞈ k'o nyi maˇ hkiˇ, shu htaꞈ k'o taˍ nehˬ shawˍ baˬ ve htaꞈ Yeˍsuˆ yawˇ g'a shiˍ g'a mawˬ ve pa taw, tawˇ pa haˉ chi teˇ maˬ htaꞈ yehˇ leh yawˇ hui htaꞈ tehˆ maˍ piˇ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ awˬ paˇ awˬ kui lo chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ chi awˬ hk'e, bon yehˬ lonˉ lo taˆ-e leh hk'aˬ htaˆ kaꞈ bon lawˬ chehˇ ve chi awˬ hk'e yawˇ hui awˬ liˇ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, Yeˍruˆsaˍlehnˍ ve bon yehˬ chi awˬ hk'e yawˇ hui oˉ k'oˍ pui ve awˬ k'aw ji hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ awˬ pon a yeˇ uiˍ jaˇ ve awˬ ti hpehꞈ ve yoˬ. Iˉsaˍyaˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 56 ehˉ 7 awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le. Nawˬ hui htaꞈ ngaˬ ve daꞈ kehˬ jaˇ ve Ziˉ awˬ hk'aw lo shiˍ k'ai laˇ tuˬ yoˬ. Ngaˬ ve bon yehˬ awˬ hk'aw lo nawˬ hui htaꞈ ha lehˬ tuˬ awˬ ceuˬ te piˇ laˇ leh, ngaˬ ve tuˉ tanˇ kuiˬ hk'oˆ lo nawˬ hui tuˉ tanˇ laˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ haꞈ yuˬ laˇ tuˬ yoˬ. Ngaˬ ve bon yehˬ lehˬ, miˬguiˬ chaw ceuˬ hk'a peu-eˬ ve bon lawˬ kuiˬ yehˬ tehꞈ k'oˆ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ awˉ lo k'ai leh oˉ k'oˍ pui bon lawˬ ve chi awˬ ngaˬ hui ve nyi ma taˍ hk'aˇ chi a yehˇ uiˍ jaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui ve G'uiˬsha lehˬ, nawˬ awˬ baˬ hpawˇ lo veuꞈ k'aˇ hk'aˬ hk'e te veuꞈ ve, uˉ hkeh mvuh hk'aˬ hk'e te hpeˇ taˍ ve, naˍ manˇ hk'aˬ hk'e te shehˆ taˍ ve, hkuiˉ nuˆ hk'aˬ hk'e te tcuhˉ taˍ ve htaꞈ G'uiˬsha nyi ve maˇ heˆ awˬ. G'uiˬsha chi awˬ hk'e nawˬ yawˇ mehˆ g'uˇ suhˍ hawˉ lo gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, nawˬ ve nyi ma taˍ hk'aˇ hk'aˬ hk'e cawˬ ve le tehꞈ k'oˆ leh, nawˬ ve nyi ma htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh leh, nawˬ ve nyi ma htaꞈ nyi ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, nawˬ awˬ to G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ hawˉ lo bon lawˬ oˉ k'oˍ pui htaˇ, nawˬ ve awˬ to, nawˬ ve nyi ma taˍ hk'aˇ hk'aˬ hk'e te taˍ chehˇ-aw le. Nyi ma nuˇ nehˬ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ hawˉ lo jiˆ k'ai ve laˇ. Maˇ heˆ leh, G'uiˬsha ve mehˆ g'uˇ suhˍ hawˉ lo nawˬ ve daꞈ hkuiˇ jaˇ hkuiˇ hk'aˬ ma cawˬ ve tehꞈ k'oˆ leh, chi hk'e chiˇ uiˍ chiˇ mvuh piˇ ve laˇ. Chi hk'e yoˬ k'o, G'uiˬsha nyi hk'aˇ maˇ suh le. Ngaˬ hui chaw yaˇ nawˬ daꞈ ve awˬ ceuˬ hk'aˬ hk'e ma ma te g'a-oˬ htawˇ kaꞈ, Liꞈ hpu hk'aw k'oˆ ve nawˬ daꞈ ve awˬ ceuˬ chi awˬ hk'e, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ hawˉ lo k'o awˬ hk'e, chaꞈ chiˆ ve aˉ poꞈ teˇ hk'oˆ hk'e ceh hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, ngaˬ hui G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ hawˉ lo jiˆ k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ hkawnˍ shaw paˍ chi teˇ g'aˇ hk'e nyi ma nehˬ lehˬ taˍ leh, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ hawˉ lo venˇbaˆ lawˬ hpehˇ tuˬ loˍ ve yoˬ le. Caˉ leh haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, Liꞈ hpu awˬ lawn chi awˬ hk'aw lo Hpaˍriˍsehˇ chaw leh awˬ hkawnˍ shaw paˍ nyiˇ g'aˇ bon yehˬ lonˉ lo k'ai leh bon lawˬ ve awˬ lawn htaꞈ ngaˬ hui chi teˇ hkui teˇ geh dawˇ nyi-a shaˍ le. Hpaˍriˍsehˇ chaw teˇ g'aˇ yawˇ bon lawˬ ve awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e te lawˬ ve le. Awˬ hkawnˍ shaw paˍ chi teˇ g'aˇ yawˇ bon lawˬ ve awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e te lawˬ ve le. Hpaˍriˍsehˇ chaw chi teˇ g'aˇ yawˇ bon yehˬ lonˉ awˬ hk'aw lo k'ai ve chi awˬ hk'e, venˇbaˆ lawˬ hpehˇ tuˬ awˬ pon k'ai ve maˇ heˆ awˬ. G'uiˬsha yawˇ ve venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ laˇ tuˬ awˬ pon yawˇ bon lawˬ ve maˇ heˆ. Yawˇ bon yehˬ lonˉ awˬ hk'aw lo k'ai ve chi awˬ hk'e, bon lawˬ ve awˬ hk'aw lo awˬ kehˉ te leh, bon yehˬ hk'aw lo chehˇ ve chaw maˇ k'oˆ, bon yehˬ awˬ jaˇ awˬ jiˇ chehˇ ve chaw chi teˇ hpaˍ, yawˇ ve daꞈ hkuiˇ ja hkuiˇ teˇ hpaˍ htaꞈ shu shiˍ leh awˬ, yawˇ htaꞈ chiˇ mvuh laˇ tuˬ awˬ pon yawˇ heuˆ gaˇ leh, yawˇ k'ai ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Bon lawˬ ve awˬ hk'aw lo yawˇ ve daꞈ hkuiˇ ja hkuiˇ teˇ hpaˍ shu htaꞈ hto piˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, yawˇ bon lawˬ ve awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le. Ngaˬ lehˬ awˬ hkawnˍ shaw paˍ chi teˇ g'aˇ htaꞈ maˇ shuˍ ve htaꞈ pa taw, G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ ceˇ. Ngaˬ lehˬ teˇ shiˉ ve awˬ hk'aw lo caˇ tuˬ nyiˇ nyi ce leh, teˇ chi pfuhˇ teˇ pfuhˇ kaꞈ hk'a dehꞈ te g'a leh, ngaˬ lehˬ daꞈ kehˬ jaˇ hteˇ cawˇ jaˇ ve chaw teˇ g'aˇ yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, a shu yawˇ awˬ to G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ hawˉ lo g'aˇ hteꞈ chiˇ mvuh leh, shu htaꞈ yawˇ hk'aˬ hk'e te nyi ve le. Shu lehˬ hiˉ yuˬ lu yuˬ ve chaw, maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve htaꞈ te ve chaw, haˉ chawˇ haˉ paˆ te ve chaw tehꞈ k'oˆ leh, shu htaꞈ g'aˇ hteꞈ venˇbaˆ taˍ ve chi hk'e ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ hkawnˍ shaw paˍ chi teˇ g'aˇ bon yehˬ lonˉ awˬ hk'aw lo gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ hk'aˬ hk'e le. Yawˇ lehˬ mvuhˇ hpe lo chiˇ nyi ve ceh kaꞈ chiˇ nyi maˇ haˆ ceˇ. Yawˇ ve nyi ma pui htaꞈ hta taˍ leh, G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ lehˬ venˇbaˆ uiˍ jaˇ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ ve venˇbaˆ htaꞈ a ciˉ hpehˇ laˇ-oˆ. Ngaˬ htaꞈ a ciˉ haꞈ k'aˉ laˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ leh, tawˇ hk'aˬ nyiˇ peuˬ ceh maˇ yaw haꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ. Chaw chi nyiˇ g'aˇ aˉ hk'aw lo k'oꞈ-e ve teˇ yanˇ htaˇ, Hpaˍriˍsehˇ chaw teˇ g'aˇ bon lawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ awˬ hkawˇ bvuhˬ jaˇ, awˬ hkawˇ kaꞈ na sha jaˇ, bon kaꞈ lawˬ puiˉ jaˇ. Yaꞈ hk'aˇ, yawˇ aˉ hk'aw k'oꞈ-e ve teˇ yanˇ htaˇ hteˇ ve cawˇ ve chaw maˇ hpehꞈ la ceˇ. Awˬ hkawnˍ shaw paˍ chi teˇ g'aˇ G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ hawˉ lo yawˇ tawˇ hk'aˬ nyiˇ hkawˇ maˇ yaw. G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ lehˬ venˇbaˆ uiˍ jaˇ ve yoˬ. Ngaˬ htaꞈ haꞈ k'aˉ laˇ-oˆ ceh tiˉ k'oˆ ve, aˉ hk'aw k'oꞈ-e ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ lehˬ hteˇ ve cawˇ ve chaw hpehꞈ la peuˬ ve yoˬ tehꞈ Yeˍsuˆ k'oˆ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, nawˬ nyi cheꞈ Hpaˍriˍsehˇ chaw yawˇ bon lawˬ ve awˬ hkawˇ htaꞈ na ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ te ve awˬ ceuˬ law k'o hk'e daꞈ ve awˬ ceuˬ yoˬ le. Shu aꞈ kaꞈ nyiˇ yuˬ lu yuˬ ve kaꞈ maˇ te, haˉ chawˇ haˉ paˆ kaꞈ maˇ te, teˇ shiˉ ve awˬ hk'aw kaꞈ caˇ tuˬ nyiˇ nyi ce g'a ve, teˇ chi pfuhˇ teˇ pfuhˇ kaꞈ hk'a dehꞈ te g'a ve, G'uiˬsha kaꞈ haꞈ jaˇ. Chi hk'e ve chaw htaꞈ ngaˬ hui laꞈ sheh hta piˇ leh hteˇ ve cawˇ ve chaw hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ cawˇ ve yoˬ maˇ heˆ laˇ. Yaꞈ hk'aˇ, aˬ htoꞈ ma pa taw Yeˍsuˆ k'oˆ ve, yawˇ awˬ hk'e hteˇ ve cawˇ ve chaw maˇ hpehꞈ la ceˇ. Nehˉ maˇ chaw yaˇ ve dawˇ hk'aˇ, chaw yaˇ ve nyi mawˬ hk'aˇ awˬ hk'aw lo yuˬ law k'o hk'e ca dawˇ maˇ pawˍ le. Chi hk'e ceh caw te g'a ve chaw teˇ g'aˇ yuˬ law k'o hk'e hteˇ ve cawˇ ve chaw hpehꞈ la cawˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, aˬ htoꞈ ma te hteˇ ve cawˇ ve chaw maˇ hpehꞈ la ve le. Yawˇ hteˇ ve cawˇ ve chaw maˇ hpehꞈ la ve chi awˬ hk'e, yawˇ ve nyi ma uiˍ ve mvuh ve cawˬ leh shu htaꞈ taˍ nehˬ shawˍ baˬ ve teˇ ceuˬ cawˬ ve pa taw, hteˇ ve cawˇ ve maˇ hpehꞈ la ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, laiˉ pawˆ k'o ngaˬ hui htawˇ kaꞈ Hpaˍriˍsehˇ chaw chi teˇ g'aˇ hk'e hpehꞈ puiˉ ve yoˬ le. Ngaˬ hui daꞈ ve awˬ ceuˬ aꞈ kehˉ te g'a maˇ ve, bon kaꞈ shu aꞈ kehˉ lawˬ ve, hpu taˇ teˇ hpaˍ taˇ ve kaꞈ shu aꞈ kehˉ taˇ maˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, caˇ tuˬ ce kaꞈ shu aꞈ kehˉ te g'a ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui htawˇ kaꞈ Hpaˍriˍsehˇ chaw hk'a shuˍ shuˍ nyi ma uiˍ ve mvuh ve cawˬ puiˉ ve yoˬ. Nawˬ ngaˬ hui chi hk'e ve nyi ma cawˬ ve yoˬ law k'o, nawˬ hk'aˬ ma te g'a htawˇ kaꞈ te g'a deˇ yoˬ. G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo teꞈ chiˉ awˬ bon maˇ cawˬ. Chi htaꞈ pa taw, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo nawˬ ngaˬ hui hk'aˬ hk'e caw caw te g'a ve htawˇ kaꞈ, nyi ma nehˬ lehˬ taˍ puiˉ tuˬ chi a yehˇ uiˍ jaˇ le. Ka nehˉ 14 awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le. A shu yawˇ awˬ to htaꞈ taˍ uiˍ ve chaw lehˬ, taˍ i ve htaꞈ g'a hkanˍ tuˬ yoˬ ceˇ. A shu yawˇ awˬ to htaꞈ taˍ i ve chaw lehˬ, taˍ uiˍ ve htaꞈ g'a hkanˍ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve nyi ma taˍ hk'aˇ chi awˬ hk'e, Hpaˍriˍsehˇ chaw hui ve nyi ma taˍ hk'aˇ maˇ heˆ. Awˬ hkawnˍ shaw paˍ hk'a shuˍ shuˍ ve nyi ma taˍ hk'aˇ, nyi ma nehˬ lehˬ taˍ leh, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ, venˇbaˆ lawˬ hpehˇ ve teˇ ceuˬ G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, haꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ le, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui a shu yawˇ awˬ to kaꞈ hk'a dehꞈ hpfuhˆ dawˇ nyi sheˍ. G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo nawˬ ngaˬ hui nyi ma uiˍ ve mvuh ve cawˬ laˇ. Nyi ma uiˍ ve mvuh ve cawˬ ve yoˬ law k'o, ngaˬ hui G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo venˇbaˆ lawˬ hpehˇ leh nyi ma pa cawˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui chaw yaˇ a shu teˇ g'aˇ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui a shu yawˇ ve daꞈ hkuiˇ ja hkuiˇ htaꞈ cuˇ leh, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo hteˇ ve cawˇ ve chaw hpehꞈ la maˇ g'a le. G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo awˬ hkawnˍ shaw paˍ chi teˇ g'aˇ hk'e venˇbaˆ hpehˇ la tuˬ G'uiˬsha geh lawˬ hkawˉ leh, G'uiˬsha haꞈ k'aˉ ve awˬ bon htaꞈ g'a tuˬ yawˇ mehˆ g'uˇ suhˍ lo nyi ma nehˬ lehˬ taˍ leh, venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ ve teˇ ceuˬ ceh tiˉ yoˬ le. G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo nyi ma nehˬ lehˬ taˍ leh venˇbaˆ lawˬ hpehˇ, venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ ve yoˬ law k'o, G'uiˬsha nawˬ ngaˬ hui ve venˇbaˆ hk'a peu-eˬ htaꞈ hpehˇ laˇ leh, ngaˬ hui htaꞈ G'uiˬsha hteˇ ve cawˇ ve chaw shawˍ laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ, yaꞈ shawˉ ngeh chaweh ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo awˬ viˉ awˬ nyi teˇ g'aˇ le le htawˇ kaꞈ G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo nyi ma nehˬ lehˬ taˍ puiˉ tuˬ awˬ g'aˇ chi ma ceh piˇ laˇ ve yoˬ le. Ngaˬ hui chi teˇ hkui teˇ geh bon lawˬ-a. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, bon uiˍ jaˇ. Chi teˇ tcuhˉ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha-oˬ, Liꞈ hpu awˬ suhˉ awˬ hk'aw lo ha lehˬ ve bon hkawˇ liꞈ awˇ dawˇ awˬ hk'aw lo nawˬ maˍ laˇ taˍ ve tawˇ pa haˉ teˇ hpaˍ htaꞈ nawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le le g'a kaˇ g'a shiˍ peuˬ ve yoˬ. G'uiˬsha-oˬ, nawˬ haꞈ k'aˉ leh sheh yuˬ laˇ sheˍ. Ngaˬ hui g'a shiˍ taˍ ve hk'e nawˬ ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ hk'a peu-eˬ na yuˬ leh, nawˬ a loˍ cawˇ ve hk'e ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ puiˉ tuˬ nawˬ ga laˇ sheˍ. G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ g'aˇ kaꞈ a shu yawˇ ve daꞈ hkuiˇ ja hkuiˇ htaꞈ cuˇ leh, nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo hteˇ ve cawˇ ve chaw hpehꞈ maˇ g'a. Nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo ngaˬ hui a shu yawˇ ve venˇbaˆ htaꞈ lawˬ hpehˇ leh, nyi ma nehˬ lehˬ taˍ leh nawˬ haꞈ k'aˉ laˇ ve awˬ bon htaꞈ dawˇ law ve chaw ceh tiˉ hteˇ ve cawˇ ve chaw hpehꞈ g'a ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo venˇbaˆ awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ chehˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ, venˇbaˆ teˇ ceuˬ ceuˬ hpeh tsuhꞈ taˍ ve awˬ hk'aw lo tawˆ la maˇ gaˬ sheˍ ve nawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le le htaꞈ venˇbaˆ awˬ hk'aw lo k'awꞈ tawˆ la leh, nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo hteˇ ve cawˇ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ la puiˉ tuˬ, nawˬ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ htehˍ piˇ lawˇ piˇ sheˍ. Yeˍsuˆ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh lawˬ ve yoˬ. A menˬ.